Tleḥḥu almi twala s lebɛid izem yeẓẓel. I tazwara tugad. Izem ma yeḍleq, yerwa. Teḥbes, tbedd, tettmuqul. Terfed aqamum-is akken ad tejbed rrwayeḥ, ad tẓer d acu i yellan deg yizem, asriḥi d ṣṣenɛa n ccetla-s. Izem yeqqim kan yeḍleq. Ur t-id-yuli lmenṭeq, ur yembawel. Yeqqim akken yerked, yekfa deg-s lmenṭeq. Tasusmi-ines tjebbed tamusni d lesrar i ixemten di tiɣilt deg yella. Izem ireɛden yuɣwas, teṭṭef-it lqaɛa tura, ula d zzhir uwerǧeǧǧi ur s-d-iṣaḥ ara. Txemmem. Tenwa ad tqerreb. Tqerreb cwiṭ. Meskin yizem-agi, atan kfant-as. Ahat di tmurt-agi izmawen-nsen mačči am wiyaḍ. Ahat dagi am uḥdiq am wungif, am uyaziḍ am imiɛruf, am yizem am uḥelluf, yal yiwen ixeddem d wayeḍ. Ahat. Tqerreb cwiṭ diɣen, amzun tetteddu ɣef tmellalin. Izem yeqqim yessewweq, yemmut neɣ leɛb-itt yemmut. Akken mi i tqerreb ad d-yemmeɣ ad tt-yečč. Izmawen ur tetten ara ccetla imurḍusen. Tqerreb. Izem ulac deg-s nnefs, yeḥbes kulci deg-s. Ulac zzhir, ulac nnfiḍ, ulac awfa, tudert-is ala lxiḍ. Tewweḍ ɣur-s dɣa tserreḥ-as d taḍsa. Ziɣ ala aglim d yiɣes. Zzhir i t-izedɣen yeffeɣ d weclim yewwi waḍu. Tarwiḥt teffeɣ deg-s, aglim mazal-it d alaqaq. D acu ara s-xedmeɣ? Temmuqel-it, txemmem. Ur tezmir ad teṭṭef iman-is. Lɛib mačči ɣef twenza i yella, tettawi-t daxel. I kra i tzehreḍ, aql-ak-id tura am izimer yuzan, meslen, yegra-d ɣer ṭṭerf lkanun. I kra i tuzzleḍ deg iḥerqan, teṭṭfeḍ igenni d lqaɛa, aql-ak-id ala ayen iɛeddan. Ad tɛeggbeḍ di yiwet n teswiɛt. Ah, limer ssawḍeɣ ad iliɣ xerṣum yiwwas am kečč, ad ttuɣ ddnub n yir larras i d-yi-d-frurxeɣ. Xas d tasedda i yettṛayen, xas akka yemmut, agellid n teẓgi d agellid, yedder neɣ yemmut. I tikkelt tamezwarut, nekk i d-yefrurxen si ccetla imurḍusen, aql-i nnig-k. Aqjun-nni n lexla, ziɣ yettak awal. Thenni, ruḥ kan, ruḥ kan, thenni, thenni. Tebda tettneggiz, tettaḍsa. Tbedd zdat-s amzun ttmuqulen-tt-id. Ad terfed timmi, mi yerfed rrjel yufaf, ad tessader i wallen-is. Tettmuqul tiqejjarin-is amzun tɛelleq lfeṭṭa. Ters-d ɣer ccḍeḥ, tebda tettɣenni. Ɣren-d iberdan xilla, iṭerẓ snasla, win i d ak-yehwan tawiḍ, win i d ak-yehwan tawiḍ. Ifuk uḥebber d trewla, fukent rregmat s tiṭ, fukent rregmat s tiṭ. Awi-d afus-ik a gma, ar teḥlu ccama, nfers ddunit tajdiṭ, serreḥ-iyi ad ruḥeɣ. Si lferḥ terkeb tawla, deg wul d tamara, xilla necḍeḥ mačči cwiṭ, xilla necḍeḥ mačči cwiṭ. Yal wa d abrid iwala, keččini abrid-ik tewwiḍ, kečč a gma abrid-ik tewwiḍ. Nger-as irebbi wass-a, ẓẓayet taɛkemt, nugad ad ɣ-teɣli timiṭ, serreḥ-iyi ad ruḥeɣ. Tbedd tifist tettmuqul, tettxemmim. Dɣa truḥ-as-id tikti ad tazu izem, ad tesneṣl-it. Tmuqel akkin d wakka, à gauche à droite, ma ulac Imaziɣen ara tt-id-iwalin, alaxaṭer k Imaziɣen-agi n tura, Tama tayeffust tekkat teskiddib, tazelmaḍt tesqizzib. D leɛmer-nsen i bedden am yergazen ad ilin d iman-nsen. Tesnesl-d taglimt n yizem, tesfeḍ-itt, tessared-itt, teǧǧa-tt ad tqiṭṭer. Imir-nni terra-tt ɣef yixef-is. Deg yiwet n teswiɛt teffeɣ-d si gar larras imurḍusen, tban-d am yizem n teẓgi. Tmuqel iman-is, limer tessen d acu i d leḥmala, ad d-nini teɛceq deg yiman-is. Ula d nettat i d-yufan iman-is d izem tewhem. Waw! Win yebɣan ad yidir, mmten wiyaḍ. Tura, di teẓgi n lewḥic, ad qqleɣ d Ṛebbi-tsen. Yiwen ur yessin ansi d-kkiɣ, yiwen ur yeẓri acu iɛeddan fell-i. D nekk i d sselṭan, d nekk i d bab n wayla. Win i ɣ-iɣunzan zik-nni, win i ɣ-iɣunzan iḍelli, s lḥirfa n wawal, ad yeknu zdat-i. Leqder d cciɛa, tamusni d lhiba, iseɣ d lehna, tawant d iɣallen idduklen, ad uɣalen d ifrax deg igenni-w. Nekk yellan d ifeṭṭiwej, tura ad asen-qqleɣ d iṭij, ad asen-ceɛceɛeɣ igenni-nsen. Anda ddiɣ ad ddun, ad zedɣeɣ tutlayt-nsen, ad sburreɣ lhemm-nsen, ad ddariɣ imeṭṭi-nsen, deg yiwet n teswiɛt ad qqleɣ nsen, nsen, nsen. Ussan ttɛeddayen, laẓ ijebbed deg-s. Ilaq ad yekkaw ulemsir n yizem yeqqlen ɣef yiri-s. Ass-agi d tameɣra-ines. Ifuk ddnub ɣef tili-s. Yuli yiṭij, tekker-d tiffist, teffeɣ-d seg uxjiḍ-ines, tetteddu ad tmager ddunit. Di yal tikli, di yal aqeddim ɣer zdat, lhiba n yizem yesseknan acḥal d ungif. Iṭij yeṭṭafar tikli-s, di tili-s yeǧǧuǧug leqder d cciɛa. Ifrax ufgen, iwtal xemten, izgaren ṭukken, iɣersiwen nniḍen ɛussen-d, wa yemmuger-itt s leqder, wayeḍ mi tendeq, yewjed i trewla. Win tufa zdat-s, iwexxer. Yeǧǧa bab n wawal, bab n tmusni d leḥkem ad iɛeddi. D netta i d agellid, d netta i d bab n wayla, d netta i d izem, d netta i d bab n ddewla. Cct! Susem! Ataya sselṭan iteddu-d. Ferr! Ferr! Susem! Mulac ad aɣ-d-isel. Yal tayemmat tḥureb ɣef tarwa-s, mulac ayen fi tɛetteb d uḍan ad iruḥ d asfel, d tiremt i yizem. Tiffist, mi ten-twala regglen, temmut d taḍsa ɣer daxel. Teqqar-as kan: "Qqim kan thenni, thenni." Akken i s-id-yenna uqjun n lexla. D acu kan, ilaq ad tqis leḥram s lgelba. Ayen akk ara s-id-yekksen talaba n yizem, ad tt-id-izzenz, ilaq ad teṣber fell-as. Ad teqqim d izem. Izem. Izem d izem, xas daxel-is d ulac. Win tt-iwalan, ad s-yeǧǧ abrid, xas ma yella tikli-ines, anulfu-agi i d-tennulfa di teẓgi, ijebbed lḥir deg wallaɣ n yal yiwen i tt-iwalan. Tiffist, nettat, rrexs d lḥirfa-s, teqqar i yiman-is: "Nekk d izem, d leɛmer-iw ur lliɣ d ayen nniḍen. Ilaq ad ḥuddeɣ igellil, ad huddeɣ win yebɣan ad yuɣal fell-as d agellid. D nekk i d bab n lḥeqq. Ansi iɛedda ad wten afus, ad ceḍḥen, ad ferḥen. Isem-iw anda s-slan ad d-ters lehna, ad d-tlal tugdi deg wulawen n widen yebɣan lbaṭel. Ad ẓren belli xas ma yella cergeɣ-d lebḥur, ǧǧan-iyi leḥbab-inu, rebḥeɣ-d wiyaḍ tura. Tura wagi d ayla-inu, d ayla-inu, tamurt-agi d ayla-inu, d ayla-inu, d ayla-inu, d ayla-inu, ccah-inu." Yiwwas yenṭeq-d winnat, yenna-k nexdem ayennat, am yirgazen am lxalat, kkret ad aɣ-tewtem afus. Iǧernan n rradyuwat, laqmen awal di teswat, hedren alaf uyennat, ayen nnan ini drus. Saḥman-d akk ṭṭbulat, ɛemmren ssuq bu yennat, yekker herwal di rreḥbat, yiwet ṭṭbel yerna nnaqus. Saḥman-d akk ṭṭbulat, ɛemmren ssuq bu yennat, yekker herwal di rreḥbat, yiwet ṭṭbel yerna nnaqus. Jemɛet-d lmuyennat, snulfan-t-id at winnat, saḥfan tikli n leǧmayat, ttbeddilen i winnat lfus. Xedmen fell-as lḥeflat, llin imezyaben i lxeṭbat, bnan tudert ɣef yinnat, rran taduli wammus. I yellin di lbiruwat, i yeheggan di ddusiwat, i yelḥan di lemcawrat, kul wamek i s-yufa aqerru-s. I yellin di lbiruwat, i yeheggan di ddusiwat, i yelḥan di lemcawrat, kul wamek i s-yufa aqerru-s.